Пултӑр! Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пушар ан тухтӑр. Вӑрмансене хӗрлӗ автанран упрама ҫынсен тимлӗхӗ тата ятарлӑ техника пулӑшать. Юлашки салтака пытариччен республикӑри шырав отрячӗсем пӗр-пӗрин ӗҫӗсемпе паллашаҫҫӗ. Илемлӗ, ӑслӑ, пултаруллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен. Ҫакӑн пек иккен вӑл чӑваш пики. Йӑлана кӗнӗ конкурсра республикӑри тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенчи хӗрсем хутшӑнчӗҫ. Сывлӑш, шыв, ҫутҫанталӑк тата чӗрчунсем. Экологин наци проекчӗ ҫаксене тӳрремӗнех пырса тивет. Кӑҫалтан пурнӑҫа кӗме пуҫланӑ пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑтлӑ хула наци проекчӗ ҫын пурнӑҫне лайӑхлатма май парать. Вӗсене регионта мӗнле пурнӑҫланине Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталану канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртрӗ. Экологи тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑтлӑ хула. Ҫак наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине пӗр ларура пӑхса тухни ахальтен мар. Хӑтлӑ хулара экологи ыйтӑвӗ те яланах малта пулмаллине палӑртрӗ ларӑва видеоконференци мелӗпе ертсе пыракан Дмитрий Медведев премьер-министр. Ҫитес ҫултан Раҫҫейри пур тӑрӑхра та хытӑ каяша пухассине ҫӗнӗлле йӗркелеҫҫӗ. Нумай регионта ку ӗҫе кӑҫалах пуҫӑннӑ. Тепӗр ултӑ тӑрӑхӑн ҫӗнӗ ҫулччен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Енре хытӑ каяша пухасси йӗркене кӗнӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Экологи наци проекчӗпе Чӑваш Енре тӳрех ултӑ проект пурнӑҫланать. Ҫитес виҫӗ ҫулта республикӑра Канашпа Етӗрне хулисенчи, Элӗкпе Елчӗк салисенчи каяш куписене рекультивацилеме палӑртаҫҫӗ. Наци проекчӗпех республикӑра каяша тирпейлесе ҫӗнӗрен хута ярассине пилӗк ҫулта 7 процентран 36 процента ҫитермелле. Паха шывпа тивӗҫтересси хулара та, ялта та 80% ытла лайӑхланмалла. Атӑла сыватасси проектпа таса мар шыва юханшыва тӑкассине чакармалла. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑтлӑ хула наци проектне аталантармалли тӗп инструмент ипотека пулнине палӑртрӗ ҫӗршыв правительствин ертӳҫи. Кӑҫал вун уйӑхра ҫеҫ республикӑра 11 пин ытла ипотека кредичӗ панӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Экологи енӗпе Чӑваш Республикинче ултӑ проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри вӑрмансене упрасси. Унпа килӗшӳллӗн хуҫалӑхсене вӑрман лартма тата ӑна упрама май паракан техникӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлеме хушнӑ халӑхра. Ҫакна асра тытса ӗҫлеҫҫӗ те Шупашкар районӗнчи вӑрман хуҫалӑхӗнче. Хуҫалӑхӑн трактор паркӗ виҫӗ тимӗр утпа пуянланчӗ. Тракторсем вӑрман йӗри-тавра ҫӗр сухалӗҫ. Типӗ курӑк, ҫулҫӑ ҫунсан пушар сарӑласран сыхлӗҫ. Йӑламӑра 2010-мӗш ҫулта хӗрлӗ автан алхасни нумайӑшӗн куҫ умӗнче. Ҫакӑн пек инкек урӑх пулмалла мар тет Шупашкар районӗнчи вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫи Василий Богданов. Пире икӗ автомашина УАЗ уйӑрса панӑ. Вӗсем ҫинче пушар сӳнтермелли хатӗрсем пур. Ҫавӑн пекех виҫӗ вӑрманта ӗҫлемелли плуг уйӑрса панӑ. Вӑрмансене упрассине пысӑк тимлӗх уйӑрни Николай Федорова та савӑнтарать. Тимӗр утҫинче вӑл 20 ҫул ытла ӗҫлет. Лайӑх, трактор лайӑх. Вӑрман сыхлама питӗ кӑмӑл. Тракторсен тавра вӑрманта ҫӳреме хӳтлӗхсем лартнӑ. Йывӑҫ тураттисем чӳречесемпе фарӑсене ҫӗмӗреймӗҫ. Малта тӗкмелли пурри ӳкнӗ йывӑҫсене куҫарса пушар сӳнтермелли машинӑсене ҫул уҫса парать. Инкек сиксе тухнӑ вырӑна хӑвӑртрах ҫитме пулӑшать. Ҫӗнӗ тракторсем ГЛОНАСС мелӗпе ҫыхӑннӑ. Кашни трактор вӑрмана кайсан ӑҫта ӗҫленине пӗлме пулать. Тимӗр утсенче мӑрьерен тухакан вут-хӗме сӳнтерекен хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ку вӑл вӑрманта пушар тухасран сыхлать. Техника ака уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Республикине тата тӑхӑр трактор ҫитмелле. Вӗсене Йӗпреҫ, Шӑмӑршӑ тата Кире вӑрман хуҫалӑхӗсене уйӑрса пама палӑртнӑ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Павел Иритков. Вырӑссен паллӑ ҫарпуҫӗ Александр Суворов юлашки салтака пытармасӑр вӑрҫӑ пӗтмест тенӗ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те шырав отрячӗн хастарӗсем. Пирӗн республикӑра юхӑм 1970-мӗш ҫулсенче аталанма пуҫланӑ. Ҫак тапхӑрта асӑннӑ пӗрлӗхсен хастарӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ ҫӗр-ҫӗр салтак виллине тупса чыслӑн пытарнӑ. Сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнакансем кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут шырав отрячӗсен слетне пуҫтарӑнчӗҫ. Шупашкарти 40-мӗш шкулти «Беркут» шырав отрячӗ 2 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫак тапхӑрта ҫамрӑк патриотсем Крымпа Ленинград тӑрӑхӗнче иртнӗ экспедицисене хутшӑннӑ. Паянхи куна пирӗн шырав отрядӗнче 30 ытла ҫын, 30 ытла ача. Кунран-кун ачасем интересленеҫҫӗ. Шыравсемпе вӗсен килес килет. Кашнинче ертӳҫӗ патне пырса ыйтаҫҫӗ пирӗн юрать-и ҫак шырав отрядне кӗме тесе. Тӗрлӗ хӗҫ-пӑшал пайӗсем, чашӑк-тирӗк тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ ытти хатӗрсем. Экспедицисенче тупнӑ ҫак тата ытти экспонатсем паян шкулти музейра упранаҫҫӗ. Паллах, хӑйсем тупнӑ япаласем уйрӑмах хаклӑ ачасемшӗн. Шыравсене хутшӑннипе пӗрлех залта пуҫтарӑннӑ хастарсем архивсенче ӗҫлеҫҫӗ, хыпарсӑр ҫухалнисен йышне кӗртнисен тӑванӗсене тупма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе пуҫ хунисен вилтӑприсене, палӑксене, асӑну паллисене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, вӗсене сӑнаса тӑраҫҫӗ. Паян республикӑри хуласемпе районсенче 30 ытла шырав отрячӗ ӗҫлет. Ҫулсеренех хастарсем Георгий хӑйӑвӗ, Вилӗмсӗр полк, Астӑвӑм вахти тата ытти нумай акцисене хутшӑнаҫҫӗ. Час-часах ветерансемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Экспедицисене хутшӑнакансем ҫак утӑма чапшӑн та, укҫашӑн та мар, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ирӗклӗхшӗн ҫапӑҫнисене пуҫ таяс тесе тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек хастарсен тӑрӑшӑвӗпе Раҫҫей шырав юхӑмӗ вӑй илсе аталанса пырать те. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Ача сачӗсемпе шкулсенче капӑр чӑрӑшсем вырнаҫтарнӑ та. Культура ҫурчӗсенче хӗрсех уява хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулпа Раштавра инкек-синкек ан пултӑр тесен паянах асӑрхаттару ӗҫӗсем тумалли пирки паян республикӑри пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе синкерлӗ лару-тӑрӑва пӗтерессипе тимлекен комиссин ларӑвӗнче аса илтерчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула, паллах, ачасем ытларах кӗтеҫҫӗ. Ача сачӗсенче капӑр чӑрӑшсем уйӑх пуҫламӑшӗнчех лартнӑ. Вӗрентӳ ҫурчӗсенче раштавӑн 23-30-мӗшӗсенче уявсем иртеҫҫӗ. Республикӑри ачасем валли ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ 600 ытла уяв хатӗрлеҫҫӗ. Вӗренекенсем республика тулашӗнче иртекен елкӑсене те каяҫҫӗ. Мускавра, Чулхулара иртекен уявсене кадетсемпе Пӑрачкав тата Ҫӗмӗрле районӗсенчи ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Культура ҫурчӗсем те уява ирттерме хӑйсен аллисене уҫаҫҫӗ. Вӗсенче 5000 ытла мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Уяв та, анчах кунта хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ мала тухмалла. Хутман культура ҫурчӗсенче ӑшӑтакан хатӗрсем вырнаҫтарса уяв ирттермелле мар. Ҫакна ҫирӗплетсех каларӗҫ пухӑннисем. Республикӑра халӗ Ҫӗнӗ ҫул операци пырать. Унпа килӗшӳллӗн уяв ирттерекен ҫуртсене тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗлтӗр анчах мар, нумай ҫул, юлашки нумай ҫул ҫак уявсене ирттернӗ вӑхӑтра пӑтӑрмахсем пачах пулман. Ку пире, паллах, савӑнтарать. Кунашкал тӗслӗхсем пулман та, пушар тата ытти инкексем. Уйрӑмах эпир кунта пушартан хӑратпӑр-ҫке. Ҫавӑн пирки кӑҫал та ҫак ларура асӑрхаттарса хӑварасшӑн. Ҫӗнӗ ҫул вӑхӑтӗнче усӑ куракан хлопушкӑсем петпӗр тата ытти ҫунтаракан япаласемпе питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Унта пӳртре, шалта, пӳлӗмсенче унпа паллах усӑ курма ярамасть. Енчен те салютсем, фейерверксем ярас пулсассӑн ӑна ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче кӑна ямалла. Хальлӗхе палӑртнӑ ҫуртсем 31% тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Вӗсенчен 13-шӗ тӗлӗшпе ыйту пур. Ҫӗнӗ Шупашкарти химик культура керменӗнче ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Шупашкарти пӑр керменӗнче нумай уяв иртмелле. Анчах унти ҫитменлӗхсене халь те пӗтерменни сисчӗвлентерет. Оперӑпа балет театрӗнчи кӑлтӑксем пирки пӗлтӗр те калаҫнӑ, кӑҫал та унта ҫитменлӗхсем пурри пирки пӗлчӗҫ пухӑннисем. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев инкек алӑкран шаккасса кӗтсе лармалла маррине палӑртрӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтермеллине хытарсах каларӗ. Уяв савӑнӑҫпа ҫеҫ асра юлмалла, терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Шупашкарта ҫулталӑкӗпех иртнӗ фестивальсен фестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл иккӗмӗш хут кӗрлерӗ. Гала-концерта конкурссенче мала тухнӑ халӑх ансамблӗсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ Анна Яковлева мӗн пӗчӗкрен халӑх инструменчӗсемпе туслӑ пулнӑ. 20-мӗш ҫул вӑл ялти оркестра ҫӳрет. Шалти кӑмӑл-туйӑма музыка инструменчӗсем урлӑ кӑтартса пама май килни килӗшет ӑна. Фестивальсен фестивалӗ конкурсра та ҫакна тума май килчӗ. Чи пултаруллӑ коллективсем килсе ҫитнӗ кунта. Вӗсен йышӗнче аслӑ ӳсӗмрисем те, шкул ачисемпе ҫамрӑксем те пур. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Ҫӗрпӳрен килнӗ тепӗр ушкӑн «Степ-ап» ташӑ коллективӗ эрнере икӗ хутчен пуҫтарӑнса пикесем тӗрлӗ халӑх ташшисене вӗренеҫҫӗ. Степсен ташши питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен пирӗн питӗ хитре, пирӗн питӗ хитре илемлӗ костюмсем, пирӗн ташши питӗ хитре. Комсомольски районӗнчи Каҫал халӑх ансамбльне ҫӳрекенсем юрри-кӗввипе те, ташши-такмакӗпе те куракана чӑваш халӑхӗн хӑвачӗпе тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Тӑван тӑрӑхӗн ят-сумне ӑҫта кӑна ҫитсе ҫӗклемен пулӗ хастарсем. Тахҫанах ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ коллектив фестивальсемпе конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене тивӗҫнӗ. Сцена ҫине тухсан чун савӑнать. Ташлас килет, мӗнле каламалла. Ҫӳлти тӗпере вӗсен сцена ҫине тухсан лайӑх ыр кӑмӑлпа чун савӑнса тӑрать, выляс килсе тӑрать. Хам мӗнле каламалла, хӑвна ху уже тин ҫуралнӑ ача пек туян. Ҫапла туслӑ кӑшӑла пуҫтарӑнса хастарсем фестивале пӗтӗмлетнӗ май куракансене савӑнтарчӗҫ. Ҫитес ҫул вара тепӗр хут тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Илемлӗ, ӑслӑ, пултаруллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ӗҫчен. Ҫакӑн пек иккен вӑл чӑваш пики. Йӑлана кӗнӗ конкурсра республикӑри тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенчи хӗрсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен тупӑшӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Чӑваш пики конкурс Раҫҫей шайӗнче тӑххӑрмӗш хут иртрӗ. Кӑҫалхи тупӑшӑва Чӑваш Енри районсенчен тата Екатеринбург, Питӗр, Чӗмпӗр, Тюмень хулисенчен 20 пике хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑн та, вӗсен маларах хула е район шайӗнчи тупӑшура мала тухмалла пулнӑ. Кӑҫал конкурс фойеренех пуҫланчӗ. Кунта пикесем хӑйсем пӗҫернӗ апата пахалама сӗнчӗҫ. Шӑрттан, хуплу, хуран кукли, тултармӑш, шӳрпе, тӗрлӗ улма, ҫырла сӗткенӗ. Мӗн тӗрлӗ чӑваш ҫимӗҫӗ кӑна ҫук пуль кунта. Чӑваш хӗрӗсем, чи чаплӑ хӗрсем пур енӗпе те илсессӗн те ӗҫӗпе, илемӗпе, хӑйсен чунӗсемпе пур маншӑн чи лайӑххисем чӑваш хӗрсем. Ҫак енсене хӗрсем сцена ҫинчен кӑтартма тӑрӑшрӗҫ те. Чи малтанах вӗсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Пӗрисем паллӑ ентешсемпе мухтанчӗҫ пулсан, теприсем хӑйсен тӗллевӗсем пирки каласа пачӗҫ. Чӑвашла эп калаҫатӑп ачаран ыр кӑмӑлпа. Чӑвашла юрлап, ташлап, эп чӑваш юнпа чупап. Чӑвашсен ӑс-тӑн конкурсӗнче вара хӗрсем тӑван халӑх историне, паллӑ ҫыннисене пӗлнине ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республики хӑҫан йӗркеленнӗ? Андриян Николаевӑн юратнӑ юрри. Чӑвашсем хӑш регионсенче йышлӑ пурӑнаҫҫӗ? Ҫак тата ытти ыйтусене республикӑри паллӑ ҫынсем экран урлӑ ҫитерчӗҫ. Пирӗн ентешӗн Андриян Григорьевич Николаев космонавтӑн юратнӑ чӑваш халӑх юрри мӗн ятлӑ-ши? Пирӗн ентешӗн Андриян Григорьевич Николаевӑн чи юратнӑ юрри «Вӗҫ-вӗҫ куккук» ятлӑ. Тӗп-тӗрӗс. Хӗрсемшӗн чи кӗтнӗ конкурс пултарулӑх тупӑшӑвӗ. Ку ӑмӑртура вӗсем чун киленӗҫне кӑтартаҫҫӗ-ҫке. Ӑсталӑхӗ хӗрсен чӑнах та тӗрлӗ енлӗ. Пӗри чӑваш тумӗн историйӗпе паллаштарчӗ, тепри юрӑ шӑрантарчӗ, виҫҫӗмӗшӗ артист ӑсталӑхӗпе тыткӑнларӗ. Вӗсем ача амӑшсене ачисемпе пӗрле тӑпра чавтарчӗҫ. Хӑйсем вара юнашарах тӑрса шӳтленӗҫемӗн хыттӑн ахӑлтатрӗҫ. Жюри мӗнпур конкурса пӗтӗмлетсе Каҫал тӑрӑхӗнчи Татьяна Матросова кӑҫалхи конкурс ҫӗнтерӳҫи пулнине пӗлтерчӗ. Вӑл пуҫне чӑваш пикин тухйине тӑхӑнчӗ. Конкурсӑн мӗнпур тупӑшӑвне пирӗн эфирта кӑшт каярах курма май пулӗ. Сӑнатпӑр, тӑвансем. Чӑваш Республикинче пилӗк енлӗ спорт тӗсӗпе ӑмӑртусем пуҫланчӗҫ. Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту ҫак енпе пӗрремӗш хут иртӗ. Спорт уявне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитсе курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен училищине Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан икҫӗре яхӑн пултаруллӑ спортсмен килсе ҫитнӗ. Ку ӑмӑртусем пӗр спортсменах тӗрлӗ тупӑшӑва хутшӑннипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Вӗсен чупмалла, ишмелле, пӑшалтан пемелле тата фехтовани енӗпе тупӑшмалла пулӗ. Кунта килнӗ 20 региона яхӑн, Приморский крайран пуҫласа Санкт-Петербург облаҫӗсенчен, Москваран, Москва облаҫӗнчен. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн спортсменсем пирӗн патӑрта питӗ аван туяҫҫӗ хӑйсене. Пирӗн пӗтӗм майсем пур пӗр комплексра 3, 4, 5 спорт вӑййи ирттермешкӗн. Чӑваш Республикин чысне виҫӗ спорт тӗсне пӗтӗҫтерекен ӑмӑртусенче ултӑ спортсмен хӳтӗлӗ. Спорт вӑййи яланхи пекех чи вӑйлисене, хастаррисене, вӑр-варрисене палӑртать. Ӑмӑртура медальсен 16 комплектне вылятарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ҫавӑн пекех кубоксемпе дипломсене, сумлӑ парнесене тивӗҫӗҫ. Тупӑшу раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.